היום יום י ז סיוון, נאכן אנצייכענען די שיעורים פונעם טאג, זאגט דער רבי אינעם פתגם, דער היינטיגער פתגם איז מעט הכמות און רב האיכות, און די לשון פון פתגם איז אזוי, ניט הנאה האבן פון עולם הזה אין פולן זין, היא רק הכנה טובה לעבודה, דאס אז מען זאל נישט הנאה האבן פון עולם הזה און און מיטן פולן זין, דאס איז נאר א הכנה צו עבודה, נישט דאס איז עבודה, דאס איז נאר הכנה צו עבודה. ענין העבודה היא לעשות הגשמי כלי לאלוקות, עבודה איז צו מאכן, איבערמאכן די גשמי זאל ווערן א כלי פאר געטליכקייט. דער פתגם מיטן קשר פונעם טאג איז דאך זייער בולט, יום ראשון פרשת שלח, י ז סיוון תש ג, דאס הייסט י ז סיוון יענעם יאר איז געווען די התחלה פון פרשת שלח, אזוי ווי ס'איז דעם יאר אויך. און וואס רעדט זיך דא אין די פרשה? וועגן דעם אז די מרגלים האבן לוחם געווען אויף גיין אין ארץ ישראל. וואס ווי ס'שטייט אין ליקוטי תורה די וואך באריכות אז די מרגלים האבן נישט געוואלט הנאה האבן פון עולם הזה און זיי האבן געלעבט אין מדבר און און זענען געווען אויסגעטון פון גשמיות, און דאס איז די ווארט פונעם פתגם אז דאס אז מען זאל נישט הנאה האבן פון עולם הזה דאס איז נאר הכנה צו עבודה, אמת'ע עבודה איז צו יא אריינגיין אין ארץ ישראל און יא זיין פארנומען מיט גשמיות און מאכן פון גשמיות א כלי פאר אלוקות. ס'דא אריכות אן א שיעור אויף דעם אויף דעם ענין, נאר חזר'ן א ווארט פון רבי'ן א שיחה, זייער שיין ווי דער רבי ברענגט ארויס דעם ענין. אז ס'רעדט זיך אין אין די פרשה שפעטער, משה רבינו קומט און ער איז מתפלל נאכן חטא המרגלים און דער אייבערשטער איז געווען ברוגז, און דער אייבערשטער האט זיי געוואלט מעניש זיין, און משה רבינו איז מתפלל און ער זאגט, ועתה יגדל נא כח השם, די שם אדני, ועתה יגדל נא כח אדני, און די מדרש, די מדרש טייטשט נאך אפ די ווערטער, יגדל נא כח אדני ותנצח מידת הרחמים למידת הדין, מידת הרחמים זאל מנצח זיין מידת הדין. שם אדני בכלל איז אזוי על דרך ווי שם אלקים, דאס איז די מידת הדין. שם הוויה איז מידת הרחמים. וויבאלד משה האט דאך געוואלט אזוי ווי די מדרש זאגט אז ס'זאל זיין תנצח מידת רחמים למידת הדין, האט ער דאך געדארפט זאגן יגדל נא כח הוויה, פארוואס זאגט ער יגדל נא כח אדני? ובפרט אז די לשון זאגט דער רבי טרעפט מען דווקא ביי די סליחה פון חטא המרגלים, עפעס האט עס דא א שייכות, ווען משה רבינו האט מתפלל געווען אויף די סליחה פון חטא העגל און אנדערע חטאים איז נישט דא דער ווארט, דער לשון ועתה יגדל נא כח אדני איז דווקא ביי די חטא המרגלים און מען דארף פארשטיין פארוואס. איז גייט דער רבי אריין אין דעם וואס מען האט פריער דערמאנט בקיצור פון ליקוטי תורה, די חזל זאגן אויפן פסוק כי חזק הוא ממנו, די מרגלים האבן געטענה'ט אז חזק הוא ממנו, מ'וועט נישט קענען אייננעמען, זאגן די חזל אז די מרגלים האבן געזאגט, רשי ברענגט עס, כביכול אפילו בעל הבית אינו יכול להוציא כליו משם, דאס הייסט אז זיי האבן גערעדט פונעם אייבערשטן אליין, כי חזק הוא ממנו, די ל"א מלכים זענען שטארקער פון אים, פונעם אייבערשטן. אז דער בעל הבית אליין וועט נישט קענען ארויסנעמען זיינע כלים. ווי ווי קען ווי שייך אז די מרגלים זאלן זאגן אזאנע ווערטער? די מרגלים פשוט קודם כל בגשמיות פשוט, זיי האבן דאך אליין געזען די ניסים וואס איז געווען פון קריעת ים סוף. און און נישט נאר דאס, נאר ס'שטייט דאך אז בשעתו אז ס'האט אנגעכאפט א ציטער פאר די אלע מלכים אין אין ארץ כנען. וואס איז די פשט פון די ווערטער וואס זיי האבן דא געזאגט? אפילו בגשמיות הערט זיך עס נישט. איז דער רבי מסביר, די מרגלים'ס טענה איז געווען, ניסים? זיכער קען דער אייבערשטער מאכן ניסים. דער אייבערשטער און מאכן ניסים, זיי האבן דאך געזען אין מדבר א גאנצע צייט די ניסים. ס'איז דא ביים אייבערשטן אזא זאך ווי הנהגה ניסית. בשעת אבער די תורה זאגט כי תבואו אל הארץ שש שנים תזרע שדך, תורה פסק'נט אז מ'גייט אריין אין א לעבן פון טבע. תורה פסק'נט אז יעצט גייט מען אנהייבן טון אליין, ס'גייט נישט פאלן מן פון הימל, מ'גייט נישט די קליידער גייען נישט מיטוואקסן. יעצט איז תורה פסק'נט אזוי איז אין סומכין על הנס. איז במילא איז נישט מעגליך על פי טבע צו אייננעמען. דאס וואס זיי האבן געזאגט כביכול אפילו בעל בית אינו יכול להוציא כליו משם, אדרבה, דווקא דאס האבן זיי געזאגט, טאקע ווייל ער איז די בעל הבית, און טאקע ווייל ס'איז זיינע כלים, דערפאר קען מען עס נישט ארויסנעמען ווייל ער האט דאך אזוי איינגעשטעלט אז על פי הנהגה טבעית אז אז אזוי איז עס על פי טבע, במילא קען מען עס נישט קען מען זיי נישט אייננעמען ווייל על פי טבע זענען זיי צו שטארק. וואס איז געווען די אמת זייער טעות? זייער טעות איז געווען אז דער אייבערשטער איז א כל יכול, און דער אייבערשטער איז נישט געבינדן אז אפילו אין הנהגת הטבע האט ער אויך א יכולת. און דאס האט משה רבינו געזאגט, ועתה יגדל נא כח אדני, דער שם אדני, וואס דער אלטער רבי זאגט אז פון מידה זו ושם זה, אזוי זאגט דער אלטער רבי אין שער היחוד והאמונה, אז פון דעם נאמען פון שם אדני, פון דעם נעמט זיך די התהוות פון וועלט אלס א יש גמור ודבר נפרד בפני עצמו. דאס וואס וועלט, די מקור פון הנהגת הטבע נעמט זיך פון שם אדני, האט משה רבינו געזאגט יגדל נא כח אדני, ס'האט נאך א טייטש, אדני פון איין זייט איז טאקע טבע, פון די צווייטע זייט אדני איז אויך טייטש אדון לכל בריותיך אז דער אייבערשטער איז בעל הבית אין יעדן מצב אפילו אין טבע. האט ער געבעטן ועתה יגדל נא כח אדני ס'זאל נתגדל ווערן, ס'זאל נתגלה ווערן די כח פון אדני, ווי דער שם אדני איז א פולשטענדיגער בעל הבית אויף הנהגת הטבע און דער אייבערשטער קען אייננעמען אלעס. אבער די עיקר בנוגע צום פתגם פון אונזער פון היינטיגן טאג, זאגט דער רבי ווייטער, דער טעות וואס זיי האבן געהאט וועגן אייננעמען ארץ ישראל וועגן על פי טבע קען מען נישט, דער טעות וואס זיי וואס ס'האט זיי געפעלט אין די הכרה פון אדון לכל בריותיך אז דער אייבערשטער איז אויך בעל הבית אויף טבע, דאס איז געווען פארבינדן מיט א צווייטן טעות אז זיי האבן נישט געקענט אויך נישט מכיר געווען די מעלה פון אידן. לויט זייער הנחה איז די מעלה פון אידן באשטאנען אין דעם אז זיי זענען פארבינדן מיטן אייבערשטן ווי ס'איז העכער פון וועלט. דווקא ווען דער איד געפינט זיך אין בית מדרש און איז עוסק בית מדרש ובית הכנסת און איז עוסק בתורה ותפילה, אה! דארט, ער האט נישט קיין, אזוי ווי די לשון פון פתגם פון היינט, ער האט נישט הנאה פון עולם הזה, דארטן ווען ער האט נישט קיין הנאה פון עולם הזה, און ווען ער איז זיך עוסק אין קיום המצוות, קען ער האבן מיטן אייבערשטן. בשעת אבער א איד פארנעמט זיך מיט מיט וועלט, וואס אין די עניינים פון וועלט, פון עסן און שלאפן זעט ער דאך אויס להבדיל ווי א נישט איד, ווי דער רבי רופט אן די לשונות אין די שיחות, אנשטאט שרייבן א גוי איז איז ער מעדיף צו שרייבן א ניט איד, איז האבן זיי האבן די מרגלים געמיינט אז דעמאלטס איז נישטא קיין יתרון עפעס מער אויף אנדערע אומות, און וויבאלד זיי האבן נישט דערהערט די מעלה אין אינעם אין דעם אין די מעלה פון א איד פון חלק אלקי ממש האט זיי אויך אז די איד איז א חלק אלקי ממעל ממש ממילא האט אויך געפעלט ביי זיי די הכרה אין אדון לכל בריותיך. און אויף דעם האט משה רבינו מתפלל געווען ועתה יגדל נא כח אדני, בקיצור און דאס איז דער ענין פונעם היינטיגן פתגם מיט די קשר פון די היינטיגע פרשה מיט די קשר פון די ליקוטי תורה פון די פרשה, אז נישט הנאה האבן פון עולם הזה איז די הכנה צו עבודה, און עבודה אליין איז מאכן די גשמי א כלי פאר אלוקות.